Mae Elin o Thalo efo ni cefn llwyfan Steddfod Dryd. Sut wyt ti, Elin? Dwi'n iawn, diolch. Diolch yn fawr iawn am gael fi. Sut ti di mwynhau ymweliad â Steddfod Dryd? Mae wedi bod yn gret. Diwrnod braf. Gael chips a isda wrth y bai. Dew eich hael a chips, lyflu, a music da, wrth gwrs. Mae Thalo fel tas yn dod yn fwy amlwg ar hynna bryd. Nes ti ryddhau sengl yn ddiweddar, do'n dy boced, a fideo gwych hefyd. Sut mae'r ymateb di bod? Ia, wedi bod yn really gret. I'r boced di bod yn allan ar y radio sydd yn really ffroed. A wedi bod yn really hwyl wneud fideo iddo fo. Yna fideo gyntaf i fi wneud. A dwi'n really eisiau gwneud mwy. So dwi'n mynd i fynd nôl fewn i'r studio proffesiynol arall. So dwi'n gweithio mwy gerddoriaeth. Gwych. A mynd yn fwy electronic hefyd. Ffantastig. Sŵn newydd ar y gweill. Ac oedd y fideo ni'n i dy boced yn un eitha anhygoel ond oedd? Mae yna stori does, mae yna hanes i'r fideo yna? Felly oedd y fideo yn eitha... Bydd y gair... Tywyll yn dydi? Ie, fideo tywyll iawn efo gwaed smalio ag lot o cael fy llusgo ag oedd hwnna'n fel llusgo llythrenol ar gyfer yr syniad o gael dy llusgo o reality efo selder. So dyna be mae'r gan amdan. Fel i'ch meddwl a falle. So oedd o'n really hwyl cael wneud fideo really tywyll a gael fy llusgo i bob mar. Felly, y pwnc iechyd meddwl, di hwnna'n beth ti fod diddordeb mawr yn yma felly? Wel, dwi'n meddwl mae pawb yn... Wel, dwi'n siŵr mae rhan fwy o bobl yn mynd i delio efo problemau iechyd meddwl ar rhywbwynt yn bywyd nhw. Ac mae pobl yn dechrau siarad amdani iechyd meddwl rwan. A dwi'n meddwl mae lot o gerddorion yn mynd trwy problemau iechyd meddwl. Felly dwi'n trial dechrau dod efo fewn i fy ngherddoriaeth, achos mae'n rhywbeth mor bersonol, a dwi'n eisiau creu cerddoriaeth really personol. Ac achos mae iselder ydi o, mae'n dueddol o fod yn cerddoriaeth eitha tywyll. Ydy. Na, gwych. Ond dwi'n mwynhau perfformio pethau personol o galon. Wel, mae'n gret i weld themau fel yna'n cael ei trafod mewn cerddoriaeth Gymraeg, dwi'n meddwl dydy ti. A gobeithio bydd na fwy. Yn union. Fwy gan o fi. Ag sengl, so pryd ti'n gobeithio fydd y sengl nesaf allan? Wel, Dwi'n mynd rhoi ti ar y spot, ond... Dwi'n mynd i fynd mewn i'r studio. Does ddim syniad ar y funud, ond misoedd lawr y lein, gobeithio. Ond bydd o'n un da. Y selar fydd y cyntaf i gael gwybod wrth gwrs. Gret. Diolch fawr ti, Elin. Pob lwc.